rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí de asé Bormar bútore zedún musolman ókkol asó, onora dóijjo dóri táko. Nizor wotónottú dáiye de yá uggwá hotá, háñriyaré dáiye de, fúriyaré dáiye de, yíanor mazé zaite bicí duk ói zagói. Ehón Mogé de asé rifuzi loi zaibo hoiyére send up ragara cúru goijjé. Ek lombor militarittú aró Mog añárar ducmon. Mogé añáráre de asé naingainsa, tháironsa Rohingya lumi buli hoi dibolla no sar. Zedún niki naingainsa cók goijjé, zedún niki embassy card loi cók goijjé, ítara de asé pure naingainsa dibo de éçe yó. Beca beci thiañ ókkol hóros ór. Pure naingainsa ar honó dam nái. Yar uru asé de yar tora hótara. Ehón cas de diri Rengun zaibolla, ikká zaibolla. Kintu pure naingainsa yían loi mumikká de asé, fuzzi aindóre, fanna foron, fuzzi ainde, ekkán dhoóñr hamot gólon, yían rasta yían nái, yían bondó. Toi hétolla buli añárattú de asé zedún niki Mogor de militari lorai goille gorók goi, kintu de asé Bormar bútore zedún Rohingya koum asó, onora dóijjo dóri táko, onora dáiyo dóile, Mongdu odde Tombazaror uttú ziín niki háli ói giyói goi, rifuzi ókkol aái giyói goi. 50 bosór añí habos di hoi faijjí, 50 bosór éçe zaiyóre ói gór bañdí no faribó. Nizor zobinot zaiyóre. Hétolla nizor zobin sári di dibe bicí gollot ham. Zobinot táiyóre ham goré de, laáre laáre híbaye ham gorí fare de. Filipinor manúic ín zobin sári diyaré oinno decót mano zagói. Haça háileyo, mara háileyo tará bordac gorí táikke, 25 bosór baade tará kami. Há, añárar guli mare diya mare, aái giyé din aái giyé goi. Albotta gollot ói giyé de yían hoilé ki onne. Asé de ín tuáñra dóijjo dóri táko, nizor woton félai zindigi no aiccó. Woton hoó de yían dhoóñr jinis. Te hétolla buli aré de asé, há, 50 bosór ar no faribó, nizor zobinot zaiyóre Mogé kiyólla, Mog party añáráre no saá de hétolla. Hé, añára zudi zuddó gorí aré, honó eddin eddin Allaye zudi añárar halotoré firat dóile, é zobinot zaibolla ítararé mojburi gorí dóile, hé fari. Noóile Bormar hókumote Mogé añáráre ziín háli óiye goi zobin hínot zaiyóre ammotto bocóti gorí dibo de yían duniyar pecaror zoriya bilkul yían de asé cas ar no faiba. Sur gorí zai fariba, añáre zai fariba. Zetará ebba háli ói giyé goi zaga hínot zai atta ani fariba. Etolla zaga háli no goijjó. Zaga háli gorí dile Mogore háli gorí diye mone óibo. Zobinor mazé táko, duk faile yó Allar huzur aijjó. Hás gorí de asé Bangladec, onora Bangladecot mazé de azazi goitté hodún manúic mori giyé, Pakistanot azazi loi de. Musolmanottú Musolmanottú azazi loi de bana. Te hétolla buli hoódde azazi nizor right lon hoddin héçe mazé hotá no báiyain. Incállah koum bonibo, zehen bonibo, koum imandar bonda Allaye tuli dibo. Allattú loito mone hoódde óile ham. Islam kobul goijjé de híndilla manúic loiyaré Arkanor zobinor óde óde kaim goríbo incállah. Bangladec ekkán Pakistanottú azazi óiye de hodún manúic maijjé. Ín zete far no saá. Nizor decór mazé ar uggwá koumor óde óde híndilla decótta banaiyóre, kára óiyaré tíyaiyóre baadulor sáte solibo de hétolla hásorot. Insán hodin beggúnottú ekzonolla ekzonottú hásorot. Ar kuffar koum ín, kafer hodún koum ínottú de asé azazi loite, ínottú right loite beca beci cómol aibo. Éçe bibinno kisimor manúic ókkol táibo. Ínor baza di no fariba, onora dua goró, incállah mumkin ham gorí zo. Allar huzur aijjó ere Allaye kamiyabi goríbo. Bangladecor mazé hodún manúic moijjé. Bangladecor Bandorbonor ziyán niki asé, yían azazi gorí diyé de Bangladecor militari fulic hodún moijjé azazi ói baade. Mogore azazi diyé de yían ottu. Te hétolla thaim lage, thaimor uore óibo de, incállah dua goró, incállah beggúne. Héçe zaiyóre de asé terrorist buli hoiyóre de asé ar hodúnore maribo en hoddé no, yían no hotá. Duniyar kafer óile, mucরিkin óile, insán ín eddur obuzor manúic no. Ítarattú intelligence asé, ítara elomdar manúic, ítara buzí fare de manúic. Bormar hókumote hoódde yían loiyóre héçe zaiyóre maribo terrorist buli hoódde yían bul óiyo no hotá. Yíanore biccác no goijjó, yíanore bad di félo. Hétolla buli duniyar halotoré de asé beca beci añárattú de asé báfiyaré study gorí za foribó, duniyai keéngorí loi de. Héndilla musolman mamalik ókkole beca beci duk faiyé. Héndilla tuáñra só Afganistanor mazé Amerika aiyóre mariyaré 20 bosór mula duk faiyé. Ze fuain Amerika aiccé de yá óiye de fuain ín ehón Talibanor de asé fouj boinné. 20 bosór óiye de. 20 bosór entezar goijjé. Ítararé maijjé Amerikaye, sorforofan maijjé de. Amerikar technology duniyar mazé high class or technology. 500 mail ottú mare de hín technology hín duniyaittú honikkattú nai. Amerikaye cingori mare de héçe fiñára uddú mori zagói. Te Taliban keéngorí accíl fattoror mazé Allar huzur aijjó ere accíl. 20 bosór entezar goijjé. Amerikattú zillot óiyaré neiliyaré de asé nizor wotonot dago goijjé. Billion billion thiañ hóros gorí baade yó kamiyabi no. Hétolla sobor gora foribó. Ín Allahu Rabbul Izzote insán íba woton yíanore kodor goré fán, Allaré kodor goré fán, zobin hondilla kimoti de yíanore buzé fán, manúic ókkolore kessú cómor mazé duk fa. Hétolla sobor gora foribó, ze party ók, zibá ók, ta foribó. Party no táke de óile yó, zobinor hók honódin ar no faiba. Zobinor hók loite partyttú yó sói gorí táa foribó. Honó larái gorá foredde no engorí. Eçe giyé engorí Bong Bormar loi larái goríbolla e samana e hoçé faibo. Toi hétolla uzu tomma táke óile mouka eddin aibó. Mouka mozin ham gorí dibo de Talibane zeén aijja Amerikare de asé, akerttu de asé 24 gonta thaim di, dár goi de héçe uddá mari di aiccí no zon. Toi hétolla buli mor báiyain, Etolla duniyair mazé hondilla gorí kamiyabi óiye só. Duniyar insán ki ar dhoilla no? Añárar koume 70 bosór fiça háiye de, etolla koum ino zehen banaite aró bout bosór laibo. Cómoi laibo, añára mori zaile añárar nati futi azazi faile kamiyabi, Islam kaim óibo, janda bulon óibo, nizor decór wotoni bonibo. Te hétolla buli aré kessú cómoi laibo. Hóraf óiye de ítalla dua goró, ujutot asé, hóraf óiye de ítalla hedayet dibolla dua goró, ujutot asé de ítarare hemayet goró, ze zento faren. Allar huzur wai joiyar ham goró. Sói babe ham goró. Sudur budur no. Te hétolla buli notija kela no neler. Honó ekkán tejarot goitte uddúa manúic ókkole, honó ekkán ham goitte uddúa manúic ókkole de asé, ehón ehón nofa no deké, bosór ahér aile. Toi yaiyo ettór ekkán 70 bosór mula fiça háite, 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 háite duk faidde ekkán mamela. Koum ino zehen bonite, iman bonite thaim lage. Óda añára mori zaiyum, tuáñra mori zaile tuáñrar jinis sen noiya aiyé de yut ókkole hítara cánti faiban. Muúmikká aibo. Etolla buli beggúne dua goró, muúmikká incállah walor hóbor hoó zaibo. Tamam duniyar hóbor hondilla de, kamiyabi hondilla gorí óde, sáhaba keram ókkole hondilla gorí goijjé de, Allar Rosule hondilla gorí goijjé de, híin hoó zaibo. Hás gorí de asé duniyar pecar zoriya honódin kessú gorí no fare. Honó duniyar mazé duniyar salamoti kounsile UN e de asé faisala gorí de de híin Kiristan, héndilla Kiristan koum uddúa óile, Ameriki koum uddúa óile, Yurop mamalikor mazé aksoriyot Kiristan de, hétolla ítara daba, honó ekkán dece zulum gorédde óile ítara bola zori dóri beggín zaiyóre Kiristanore azad gorí, Musolmanore azad gorí dite UN e Amerikaye azad gorí anno. Kiyólla azad gorí dile ítara hoódde ki yián bolbola beci ói zaibo. Te hétolla buli nizor decór, dec loito mone hoile ódde táa foribo. Filipinor mazé Amerikar militari ai mari ba ujuto de asé ódde ítara yián sudi no de. Sol zora fán zorai Filipinor maincóre. Toó Musolman ín imanor mazé beci pakka accíl. Ítara mozbutor sáte ham goijjé. Zobin yíanolla buli ar Allar huzur wai óiye. Zobin yíanor mazé de asé Allaye ítarare 25 bosór baade zobinor girós banaiyé, trene ócor goríbolla de asé ítarare trene wangri cógudda ítarattú. President aiyóre hoódde tuáñra maramari goillé ódde añár decór manúic hótom ói zaibo de, Musolman ók, Kiristan ók, Musolman honó háliga morodde no, añár decór militari ókkol mori zargói. Ki goittó am buzónor president de hétolla, íte hoódde tuáñrare ócor goríbolla buli ar de asé, tuáñrare de asé, direction trainor mazé de asé, tuáñra bút gorí ham goró, tuáñra dec tuáñra lorai no goijjó, militari añár soli. Eén hoiyóre ar eri diyé de. Hétolla buli hoóidde, nizor zobin hoóde beci dhoóñr jinis, zobin sári dibolla no saiyó. Zobin sári dile sair át zagar mazé aita fore. Nizor zobinor mazé fañskani sóhani zagar mazé accíla de. Hétolla koum íba aiyóre eçé hodún duk far. Gollot ói giyé de ín gollot muúmikká no fán gorí aré boddac gorí honó boitta táko. Hétolla buli mor báiyain, Allar waste please, duniyair mazé hé te hé no azazi fade no, azazi faite cómoi lage. Héçe bout dhoilla manúic táibo, kessú munafek táibo, kessú gom táibo, kessú hóraf táibo. Ín duniyar, ín Allar nobir zobanat uddúa accíl manúic. Te hétolla buli ítarare hedayet deban magiba. Zar zar ham te te gorí gorí táiba. Duniyaire maribo, terrorist hoibo, ín tin ín no de hotá, ín buli félai dibo ín. Duniyai to fol no, teknoloji zobanat. Ehón, ehón aizar goi de eçé. Átiyar maijjé de íba har guli, enguri test goillé dot fa. Hone banaiyé de hon kumpani, yían uddúa aní fare duniyar mazé teknoloji. Te hétolla buli onora yían no báifo, zar zar ham te te goró Allar waste. Eçé ekkán mastor Majed sábe ekkán beci gollot hotá hoiyé. Oinno oinno party ókkolore, yani Amerika golaiyore maribolla buliyore munafek ókkole saádde, endilla hotá yían no de hotá yían. Bilkul yían Amerika duniya báile uddúa hínor mazé no zaibo. Amerika duniya báile uddúa no zaibo. Filipinor mazé ziín mara faiyé, hítarare de asé trene 25 bosór baade, trenere de asé direct ókcok goríbolla buliyore de asé, Filipinor president e de asé, yían de asé sira gorí diyé, militari añár solibo. Zedún niki Filipinor mazé tuáñra Musolmanor trene yíanor mazé maramari goijjé, kessú gorí no fare Amerika guli uddúa. Albatta honó Amerika guli aré Bormar mazé zodi terrorist banaile uddúa guli aré ítarare maribo hoódde yían no de hotá. Amerika bilkul guli aré gollot ham yían no goríbo. Amerika Bormar militari hélaf. Bormar militari loi Cina loi gom. Ziyán Hong Kong asé, Hong Kong or ikká. Cina de asé, zindigit uddúa Amerikare eçé goli aré maitté dibo de yían no de hotá, Amerika yían no goríbo. Amerikare zeto buzáiyo buzó goi, Amerika yían no buzó. Duniyar mazé Amerika hoóde yían tuáñra en taijjó niki bana intelligence asé de duniyar mazé intelligence hoile CDI ókkolore rate de de Amerikaye walor mazé beci beci kurul kurul tiya, miliyon miliyon tiya. Ín báfi za foribo. Filipinor mazé húde de asé hókumotoré golaiyóre goijjíl de. Kintu ódde Filipinor president e de asé kessú gorí no fare, ódde trainore sira gorí diya. 25 bosór baade sira gorí diya óiye. Hétolla buli ar de asé party ókkol tákon sa mozbutor sáte, eddin eddin kamiyabi aibó, kintu Amerika guli ar de asé terrorist hoiyóre maribo, on goribo hoódde ín no de hotá. Ín bul uddúa no óibo de hotá, ín no óibo, no goribo. Kiyólla buli hoile, ín de asé Amerikaye Bormar militari de asé misá hotá hoódde yían de asé Amerikaye Intelligent ókkole ín zaniba. Hon decór mazé howá hondilla mizail banadde, hon decór mazé howá atom bom banadde, híin uddá Amerikar intelligent e de asé, kúfiya report loiyaré Amerikar mazé foóñsa. Amerika de asé, beca beci dec ókkolor mazé intelligent ókkol lagai diye. Ítara híin beci beci thiañ ókkol hóssa gorí report ókkol lo. Te hétolla Amerika honódin zulum, Amerika duniyar etebare de asé, kafer óileyo, héte ítattu honó ekkán moksód sára íte zaiyaré ham no goríbo. Ere Bormar mazé ki moksód loi ham goríbo? Ki goilto dibo, no dibo. Ar Joe Bidenor hókumot ibáye de asé, bilkúl de asé, mare goi de íbattu beci dure. Congress party hoó de ibáye maramari goré de ínottú dure. Republican zibá buccar party asé ibáye maramari gorí. Hétolla Amerikare terrorist banaiyóre kessú maincé gorór en hoó de yían no de hotá, yían búle biccác no goijjó. Party hodin tákon sa, Filipinor zen 25 bosór baade Filipinor president azazi diye, endilla tákon sa. Kintu ek bái ek bái enzam siyasotdan ókkole zodi ín búl hotá hoó de óile, duniyar mazé honódin unity no aibó koum. Étalla bóli buzón sa, honódin terrorist banaibólla nizor koumore no saibó. Ín no de hotá, tonkid goré de maincé, party ókkol sóiyi gorí solibólla. Étalla bóli siyasotore de asé cúndor gorí gorá foribó, enzam no lagaiba, sobor goró. Allaye hoiyé, sobor goillé beci bála. Étalla bóli sobor gorí ar ham loi zaibo bóli acá gorí. Bormar hókumote bout dhoilla hoór, ín honó añára fúni no fai. Kintu Amerikayo terrorist hoiyaré maribó goi, zaiyóre Filipinot maijjé de. Yían de asé basá di no fariba, añárar yían genocide-or mamela. Añárar yían aiccó 9 lak foijjonto Bangladec aigiyói goi Rohingya koum. Dol boni giyói goi Rohingya koumor zagar mazé. Filipinor mazé héndilla refugee óiye ni, Filipinor manúic no zai tará. Ítara tíye táikke dhot gorí. 25 bosór baade ódode ítara plane-ore sira ókcok gorí bolla bóli ar de asé ítara kuare faiyé ódode. Étalla Filipinor mamela loi sailé dhot gorí tíyai táa foribó ódode, party tók, ziín táibo tók, zar zar moto dhot gorí tíyai táa foribó, honó din ek din, incáalla gúri ar aibó, mojburi ar aibó, time lage de kessú. Amerikare de asé zindigit uddá Bormar bútore goilto no dibo, Cinare háblaibo de yían. Tor kata Racia, Racia hoilé yían duniyar mazé de asé, ítara Soviet Union buli hoi, age de asé Racia duniyar hókumot goijjé. Raciattu honó kata torbo no aicce. Étalla buli hítara beca beci zulum ókkol goijjé. Yíayo de asé Amerika loi ziyán NATO dec 30cán asé, yían loi ar Ukrainore modot gorédde hétalla thiañ dati ar aziya de asé Racia foijjonto hondilla ói giyói goi, norom ói giyói goi. Raciar terong gari edde ziín ni fighter jet asé, ziín niki helicopter ókkol asé, ín beci technology beci noiyar bútore, beci first class. 4000 foijjonto terong gari edde fighter jet ókkol duniyattu hótom gorí félaiye. European Union e de asé, zeddún high class or technology ókkol asé, ín ó de thiañ de. To Raciar military de asé beca beci mori giyói, mora to asé, hétalla buli fissá zar. To hétalla buli ar de asé, Amerikaye bilkúl Cinare de asé, boli banaibólla, Rohingya koumor ínore zulum goríbolla bilkúl uddá no sai. 9 lak foijjonto manúic refugee ói zon goi, genocide óiye buli hoi alomi court or mazé case solon. Héçe de asé terrorist buli hoi amotte maitto zon. Endilla goi fare niki? Duniyar mazé Amerika fol óiye buli en taijjó niki tuáñra? Amerika duniyare sala. Amerikattu duniyar mazé Amerikaye hone ki gorer, hone ki banar, hone hoótte ki goribo, 10 bosór age ki goribo, ín uddá, ín báfibolla uddá boro boro de asé engineer. Somai poyaci ókkol, pamok ókkol, bogare ei je ítarare bana tuáñra báfo, ar kiyóre technology bana diyé, lokkó lokkó tiañ hóros gorí. Sára duniyaittú, duniyar mazé ek lombor Amerika, foicár mazé uddá. Hé Amerikaye honódin miskinore zulum no goribo. Hétalla buli yián báfa foribo, kintu Bormaye zendilla hobo houk goi, e terrorist banaibolla honó ekkán rasta nai. Kiyólla genocide or mamela ói giyé de hétalla. Hétalla buli buza foribo, añárattu bekkúne dua goriba, incáalla. Party hodibe, táka foribo, beci zorurot. Cánti faite ekkán gorí time lage. Time or entezar goró, kucíc goró, eddur. Time or entezar goró de óile Allaye incáalla honó din kamiyab goribo. Rohingya koumor hálotore yó Allaye bodoli dibo. Allaye hoiye ze koumor hálotore koum íbaye no bodolot de óile ar zone bodoli no dibo en hoi. Hé surotore koumor hálotore bodolibolla zetón manúic hodún tíyaye, Allar huzur ói ham goródde óile Allaye bodoli dibo, kessú time laibo. Endilla duniyar mazé bodoli diye de tuáñra toiyari gorí kúli só.